Ndabipfuriza igicamunsi cyiza nanone abanywanyi b'ibiganiro byacu aho muherereye irya nino, reka mbahe ikaze hano kuri ino mboneshakure ya channel yanyu ya Burundi News TV, imboneshakure imwe rudende ibandanya kubashikiriza amakuru n'ibiganiro bigezweho biravugwa cane cane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, ariko kandi tunarebera hamwe ibikomeje kugenda biravugwa ngaha mu karere k'ibiyaga bigari. Turi kuwa kane, turi kw'igenekerezo rya 29 Nyandagaro umwaka wa 2024. Ndabahaye ikaze mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu, ndabahaye ikaze ababana natwe gatanu kuri gatanu mu makuru akomeye cyane akomeza kugenda adushikaho hano, aho tubandanya kugenda tuyabashikirizaho nyine. Ikaze rero zimwariko kuri kino gicamunsi kugira ngo dufatanyirize hamwe kumviriza amakuru akomeye cyane akomeje kugenda aravugwa. Dore ingingo nkuru rero turaza kugenda twibandaho kuri kino kiganiro cyacu by'umwihariko cyo muri uno mwanya, aho tugiye kugoroka nyine kuri aya makuru akomeye cyane akomeje kugenda aravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Rero turavuga ku nkuru ibabaje cyane ikomeje kugenda irakogwa ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Abana bo mw'ibarabara bageze ku rwego rwo gukomeretsa abantu n'inzembe kugira ngo bikunde babibe nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Bamwe mu banyagihugu baba mu gisagara ca Bujumbura baratabaza leta ngo ituze abana baba mw'ibarabara, kuko n'ubundi basigaye barakora ububisha bwo kwiba mbere no gukomeretsa abarengana bakoresheje inzembe ndetse n'amabuye kugira ngo babashe kuba bobona ico bafungura. Ni mu gihe ngaha mu gihugu c'u Burundi rero hakomeje kugenda hagaragara ibibazo bikomakomeye cane cane, ibibazo biriko bituruka by'umwihariko ku bigendanye n'ibibazo vya mikoro canke ibifungurwa bisa naho bizimbye. Abanyagihugu nabo ntibatinya kuvuga yuko rero ubuzima buzimbye ngaha muri kino gihugu, ndetse by'umwihariko umutekano muce cane ukaba ukomeje kugenda ugaragara. Ikirundi coba kigiye gusobanurwa ku mbuga ngurukana bumenyi nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Hari inama zatanguye ngaha muri kino gisagara ca Bujumbura ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye, aho hariko harigwa uburyo rero kigiye ururimi rw'ikirundi rusanzwe rafatwa ngaha muri kino gihugu nk'abantu baruvuga bikaba bifatwa ngaho boba batarize cyangwa se ari gandagira butabo, rwaba rugiye gutangura noneho kwitwaho mu rwego rwo kugira ngo abanyagihugu babashe kurwumva ndetse no kubiga neza nk'uko byatanguye kugenda bitangazwa. Ndababwira kandi amakuru akomeye cyane yakomeje kugenda aravugwa ndetse yakomeje kugenda aranagaragara nga hano muri hano mu gihugu cacu c'u Burundi, aho bamwe mu bantu bagomba kuzoba bahagarariye amatora yimirijwe mu mwaka utaha 2025 by'umwihariko bazoba bahagarariye intara ndetse n'amakomine batanguye kurahira ku mugaragaro mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba homenyekana abazoba bagize ibyo bikorwa. Ariko kandi imigambwe igiye itandukanye itavuga rumwe n'ubutegetsi ikaba ikomeje kugenda yamiriza ivuga ndetse ikanashimangira yuko ibyo bintu biriko birakogwa ari uburiganya ndetse n'ubusuma bukomeye cyane, mu gihe ngaha mu gihugu c'u Burundi nyine hakomeje kugenda hagaragara ibikorwa bigiye bitandukanye, aho imigambwe imwe n'imwe ikomeza kugenda igaragaza ndetse ikanerekana neza yuko by'umwihariko ibintu biriko birakogwa ndetse n'ibintu bakomeje kugenda bagaragaza by'umwihariko ngo bakomeje kugenda bashimangira ndetse banagaragaza neza yuko by'umwihariko ngo batigeze barahabwa umwanya nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Ndabahaye ikaze kandi aho turaza no kwerekeza muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho igoma inzego z'umutekano za burijemo igikorwa c'umwe mu basirikare ba FARDC washakaga kuba yorasa mu Rwanda. Ndaza kukubwira kandi byinshi bikomeje kugenda biravugwa muri ico gihugu, ari ikibazo cy'umutekano muce cyane gikomeje kugenda kiravuza ubuha, ndetse abatari bakeya bakaba bakomeje kugenda bashimangira ndetse banagaragaza neza yuko by'umwihariko ibintu biriko biratangazwa ndetse n'ibintu biriko birakogwa ngaha muri kino gihugu ca Kongo, bavuga yuko bisa naho ata muyobozi bafise cyangwa ata butegetsi bafise. Ikaze muri kino kiganiro cyacu abatwumviriza muherereye ngaha mu gihugu c'u Burundi, abatwumviriza muherereye mu bice bigiye bitandukanye mu ntara zigiye zitandukanye, mwese ndabahaye ikaze muri kino gicamunsi. Abatwumviriza muri mu mabarabara, mu masoko, mu kazi kagiye gatandukanye, turifuriza ibihe byiza. Kuri wowe utameze neza bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye, no kwifuriza gukomera ndetse no kwihangana, nkubwira ngo niba utameze neza izire yuko Rurema ari we ushobora byose. Abanywanyi bacu mubandanya kudukurikira rero muherereye ijya nino, mwese ndabahaye ikaze by'umwihariko abatwumviriza bari mu bihugu bigiye bitandukanye by'ababanyi, nk'abaherereye mu Rwanda, muri Kongo, Tanzania, Kenya, Uganda ndetse n'ahandi, abari mu burengero bwa Afurika, mu manuko bwa Afurika ndetse by'umwihariko no mu bindi bice hirya no hino ku isi, ku mugabane w'Uburaya, mu bihugu bitandukanye, ku mugabane wa Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi, turabaharamukije tunabaha ikaze.
wiriwe neza cange waramutse cyangwa igicamunsi kiza bitewe naho uherereye. Iyi ni Burundi News TV mbonesha kure imwe rugenda ibandanya kubashikiriza amakuru n'ibiganiro bigezweho biba biriko ravugwa ijya nino cane cane twibanda kubiriko biravugwa mu mutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Niba ari ubwa mbere ushitse ngaha rero byonda ahanditse sabone kugira ngo uciraronka amakuru n'ibiganiro byacu nyene. Reka tuyatangure ngaha muri kino gihugu c'u Burundi. Nyuma y'uko rero hakomeje kugenda hagaragara ibibazo by'umutekano mu gice cyane ngaha muri kino gihugu c'u Burundi, ndetse inzego z'umutekano zikaba zikomeje kugenda zirakwira hose cane cane mu bikorwa byo gutegura amatora yimirijwe muri iyo mwaka utaha w'ibihumbi 2025. Amakuru akomeza kugenda aradushikira, amakuru akomeza kugenda aratugeraho, aradusumira, arerekana neza ko ngaha mu gisagara ca Bujumbura umutekano ukomeje kugenda uba mubi cyane. Ni mu gihe nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye rero ubwo yaherukaga gushira ibuye fatizo by'umwariko ku gikorwa cyo gutangura kuvugurura ikibuga mpuzamahanga c'indege kikuru ca Bujumbura kitiriwe Melchior Ndadaye, yaje kugenda avuga yuko rero abakorera mu gisagara ca Bujumbura bakwiye kurangwa n'ituze ndetse no guharanira amahoro ndetse n'umutekano. Ariko kandi yaje kwibutsa abasanzwe bakorera nga muri kuri ico kibuga mpuzamahanga citiriwe Melchior Ndadaye yuko nabo bakomeza kurangwa n'ituze. Nyamara nubwo bimeze bityo rero ngaha muri kino gisagara ca Bujumbura biragoye yuko hoshira umunsi umwe canga se ibiri atabantu bariko bapfa canga se atabantu bariko baragirirwa nabi nkuko bikomeje kugenda bitangazwa. Ubu rero hatanguye kwaduka ikibazo c'abana, abana ngaha mwibarabara bakomeje kugenda barica abantu abandi bakabakomeretsa. Benshi mu banyagihugu ntibajya umunwa mu kuvuga yuko rero ibi bibazo byose biriko birategwa n'ibura ry'akazi, ubuzima buzimvye, ibura ry'ibifungurwa ndetse bikaba binahe ku buryo bukomeye cyane, ibura ry'ibikomoka kuri peteroli ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, ndetse akiyongeraho ikibazo gitandukanye by'umwihariko mu gihe amashuri agiye gutangura gufungurwa ngaha muri kino gihugu c'u Burundi. Ababyeyi baremeza neza yuko ubuzima bugoye ndetse ngo no kwigondera ibikoresho by'ishuri biragoye, ndetse bamwe batanguye kugenda banashimangira yuko rero abana bamwe batagomba kuzerekeza ishuri. Byaje gutuma rero abana baba mu barabara bakomeje kugenda biyongera umunsi ku munsi, ndetse biva no ku bana n'abantu bakuru bakaba baratanguye ibikorwa byo guhungabanya umutekano, aho basigaye bagwana n'inzego z'umutekano mu rwego rwo kugira ngo zibashe kuba zobakura mu muhanda. Ariko kandi abana bato cyane basanzwe bagaragara mu ibarabara bakaba bakomeje kugenda bashimangira ndetse banagaragaza neza ko hari kuba ibibazo bigiye bitandukanye. Bamwe mu banyagihugu baba mu gisagara ca Bujumbura rero bakomeje kugenda baratabaza leta, ariko kandi bavuga yuko leta nayo yoba irimo irabigiramo uruhare mu gihe bakomeza kugenda bemeza neza yuko by'umwihariko hari ikibazo n'ubundi bimwe bakaba banabikomora ku mbonerakure zisanzwe zibarizwa mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, aho nazo ubwazo zikomeza kugenda zirahungabanya umutekano w'abanyagihugu, aho bakomeza kugenda barasaba yuko leta by'umwihariko yakora ibishoboka byose kugira ngo ituze aba bana baba mwibarabara kuko basigaye bakora ububisha ndetse n'ibikorwa bigayitse byo kwiba mbere ndetse no gukomeretsa abarengana bakoresheje inzembe ndetse n'ibindi bikoresho harimo n'amabuye. Iyo utashatse rero kwivuga izina, numwe utarashatse kwivuga izina yaganira n'abamenyeshamakuru bacu yaragize ati twagira dutabaze n'ingufu nyinshi cyane leta nk'uko rero yama ikora, kuko by'umwihariko niyo mubyeyi tugendera ko muri iyi minsi rero by'umwihariko turageramiwe cyane cyane muri kino gisagara ca Bujumbura n'abana bo mwibarabara biyita imvukira. Uyu munyagihugu kandi avuga yuko ubu ngubu basigaye bagendana ibiradiyo bivuga imiziki byatsa n'amatara wobeshera kizunguzungu z'igipolisi cane z'abarerura inzembe nk'uko bikomeje kugenda bitangaza. Yerekana ko kandi by'umwihariko abangamiwe by'umwihariko kurusha ahabangamiye kurusha ahandi hose ari ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Akamaramaza rero ngo ni kuri pave ya City Melchior bateramira, utashe rero baramwambura, hari abazamu baramena umupfasoni rero umupfasoni cyangwa umwigeme baramukumbagaza mu bisanzwe
ni nk'igitero cabo nk'uko biriko bitangazwa. Ubu bariba rero kuva kuri Novotel bakarenga ahahoze presidence atanu muri polisi n'umwe yamiye by'umwihariko turatakambye leta n'umuvyeyi nibashe kuba yodutabara, mu gihe kandi banavuga yuko rero harimo n'abariko baricwa kubera ivyo bibazo bigiye bitandukanye. Uyu munyagihugu kandi avuga yuko abo bana biba ndetse no mu midugudu iriko iragenda akamuna nuko rero muri communauté inyuma y'uwihenze ukagishirayo by'umwihariko bururutsa acamina iyo umunwe rero iyo by'umwihariko umwe abashije kuba yotabaza baca birukanka nk'uko bakomeza kugenda bagaragara. Abo bana kandi ngo basigaye bahitana amakaye aho ateretse wabakurikira bagatera amabuye abarengana nk'uko biriko bitangazwa. Abanyagihugu rero basaba leta kugira ico ikora kuri abo bana kuko n'ubundi ngo mu misi iza ntawe uzobakomanya kuko n'ubundi ngo biganje bakora icibi abantu barorera kubera kubatinya ngo nta muntu ugipfa kuba yonyura aho ngaho. Umupfasoni Christienne nahe rero abo bana abo bana rero by'umwihariko bataziye mama Dimanche kubera yabagaburiye. Mu kiganiro yatanze yamenyesheje ko bigoye kumenya igitigiri cabo kuko n'ubundi baguma biyongera kubera ubuzima n'imiryango bubandanya buba buzimbye. Yavuze ko rero ababazwa no kubona imisi yose amashengero yama yuzuye abantu bigira ngo ni abakristo n'amabibiriya mu ntoki ariko kandi atanumwe yigera afasha aba bana nk'uko bikomeje kugenda biragaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Ariko kandi bamwe muri aba bana bavuga yuko rero byinshi banabikomora kugwaruka ruri ku kugwaruka by'umwihariko kuba binyanye kugwaruka rw'ababanyi rero b'umugambwe uri ku butegetsi uzwi nka CNDD-FDD nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Hariko haraba rero inama yo guhanahana ivyiyumviro kugira ngo ururimi rw'ikirundi rushobore gusobanurwa ku mbuga ngurukana bumenyi hahereye rero kuri Google. Ayo makuru rero dukesha ikinyamakuru magazine Jimbere avuga yuko rero mu nama iri kwirabera mu gisagara ca Bujumbura muri Mat Hotel kuri uyu wa 28 nejo haheze nyine myanagara umwaka wa 2024 bariko rero baraca irya nino ibikenewe byose kugira ngo ikirundi gishobore kujya kumuga ngurukana bumenyi bwa Google barabe uburyo rero bosabwa amajambo namungane yoba rero akenewe ko yoba ahari canga se barinda kuyacura ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ngo ni mu ntumbero rero yo korohereza abarundi bari mu gihugu canga se abakwiragiye mu mpande zose z'isi cyane cyane ugwaruka ngo bashobore gusobanukirwa n'ururimi rwabo ndetse n'abanyamahanga bipfuza kurumenya babashe kuba bororondera. Rokadine ndacayisaba umushikiranganje mu byajejwe harimo ubuhinga bwa none hari nawe rero yuguruye iyo nama akaba yamenyesheje ko rero ari byiza ko icurundi gitezwa imbere rero na cane mu mashuri mu ntwaro mu bushakashatsi ndetse no gukomeza guhanahana amakuru mu isi yose mu rurimi kavukire gutyo rero ngo bazoba bariko rero barashira mu ngiro imbona akazoza y'umwaka wa 2024 umwaka wa 2040 umwaka wa 2060 y'igihugu kifise kandi by'umwihariko giteye imbere mu byo guhaganahana amakuru biciye mu kirundi kumugangurukana bumenyi. Yagize ati Uburundi buzoca bumenyekana rero ikirundi kimenywe ku isi yose mbere y'ibikorwa rero n'abenegihugu n'abategetsi kubera bizoba rero biri mu kirundi bizoca bimenyekana nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Iyo nama ikaba yitabwe rero n'abahinga batandukanye muri urwo rurimi harimo rero abigisha abo mu rwego rwigishwa kirundi abashakashatsi abaserukiye abarundi baba mu makungu diaspora abakuru b'amashengero abo mu ntwaro kugira ngo rero babanze bereke intambamyi ikirundi gifise nico abagikoresha bahomba mu gihe rero kitazwi ku mbuga ngurukana bumenyi hanyuma barabe ibisabwa kugira ngo intambamyi zikorwe zitorerwe umuti. Nkuko rero bikomeje kugenda bitangazwa ururimi rw'ikirundi abantu benshi ntibashaka by'umwihariko kuba abantu benshi rero ntibashaka kuba by'umwihariko
abantu benshi rero nibashaka kuba abantu benshi ntabwo bariko baramenya neza ingene uburyo ico kirundi caba kiriko kirakogwa, ariko kandi harimo n'abakomeza kugenda bashimangira ndetse n'abagaragaza neza ko by'umwihariko iki kirundi kiramutse gishyizwe ku mbuga ngurukana bumenyi bishobora kuba byofasha benshi mu kuba bobasha kuba bawukimenya. Goma, inzego z'umutekano zaburijemo igikorwa cy'umusirikare washakaga kurasa mu Rwanda. Havuzwe by'umusirikare wa FARDC waturutse musi ikigo cya MONUSCO akagenda arasa amasasu menshi cyane yerekeza mu gihugu cy'u Rwanda, akumirwa kure y'inzego z'umutekano, akumirwa kure n'inzego z'umutekano z'u Rwanda nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Mu masaha ya saa tanu n'igice mu mujyi wa Goma humvikanye urufaya rw'amasasu rwaraswaga rero n'umusirikare wa FARDC ubarizwa muri batayo ya Hibsi Special Force. Uyu musirikare akaba yarasaga ava musi y'ikigo c'ingabo z'umuryango w'abibumbye MONUSCO yerekeza ku mupaka muto uhuza RDC ndetse n'u Rwanda uzwi nka Petite Barriere. Nk'uko rero amakuru akomeza kugenda adutangariza dukesha imboni zacu zihererenga mu mujyi wa Goma, avuga yuko rero uyu musirikare yasanganijwe amasasu impande n'impande, akaba ari amasasu yavaga ku ruhande rw'u Rwanda agamije kumukumira kugira ngo atarasa ikivunge cy'abaturage. Ku ruhande rw'ingabo za leta FARDC rero nabo baje kuhagoboka bamuta muri yombi, aho arimo guhatwa ibibazo n'urwego rw'ubutasi rukorera ngaha mu mujyi wa Goma. Umwe mu bakozi b'ishami ry'ubugenzacyaha bwa gisirikare muri Goma utashatse yuko amazina ye atangazwa yavuze ko uyu musirikare basanze yari amaze kunywa urumogi, akaba ariyo mpamvu rero yamuteye kurasa aho abonye. Aha rero bakaba bakimukoraho itohoza kugira ngo bibashe kuba byomenyekana. Aya makuru yaba ku ruhande rw'inzego z'u Rwanda ndetse na Kongo ntacyo barayavugaho, gusa twashatse kuba twomenya icyo umuvugizi wa FARDC muri Kivu y'Amajyaruguru Lieutenant Colonel Njigwa Kayiko Jerome agira icyo abivugaho. Ku murongo wa telefone ngendanwa ntibyakunda kugira icyo adutangariza mu gihe yabashije kuduhereza ubutumwa, akavuga yuko rero by'umwihariko ari mu nama nk'uko biriko bitangazwa. Mu gihugu ca Uganda umugabo yafatanywe uduhanga dushika kuri 24 tw'abantu nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Polisi yatangaje neza yuko yafashe uduhanga tw'abantu n'utw'inyamaswa dufatanye uwita pasiteri wasengeraga abantu nk'uko biriko bitangazwa. Muri Uganda polisi yatangaje yuko yataye muri yombi umugabo w'umunya-Uganda, bivugwa ko rero ko yasanganywe uduhanga dushika kuri 24 tw'abantu, ashobora kuba rero yarabikoreshaga nk'ibitambo by'abantu ndetse inavuga ko rero ashobora gukatirwa igihano cyo gufungwa burundu naramuka ahamijwe icyo cyaha. Hari ibisigazwa rero by'abantu, iby'inyamaswa ndetse n'imyenda ya gisirikare byasanzwe mu rusengero rw'ikekwa nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Umuvugizi wa polisi muri Uganda Patrick Onyango yavuze yuko rero uwo ukekwaho gukora ibyo byaha yitwa Godfrey, akaba agezwa imbere y'urukiko akaburanishwa bijyanye n'itegeko ryekeye kurinda ndetse no kubuza gutanga igitambo cy'umuntu nga mu gihugu ca Uganda. Hari ibisigazwa rero by'inyamaswa n'iby'imibiri nabyo rero byasanzwe mu ishengero yiwe y'uyu mugabo mu nkengero z'umugwa mukuru wa Uganda Kampala nk'uko byatangajwe na BBC. Polisi kandi ngo yatangaje neza ko igikomeje ibikorwa byo gushakisha mu nsengero rw'uwo Godfrey umuvuzi kugira ngo irebe niba rero ishobora kwakura ibindi bisigazwa by'imibiri y'abantu nk'uko biriko bitangazwa. Umuvugizi wa polisi Patrick Onyango yagize ati turimo kumurega imbere na mbere hashingiwe rero ku itegeko ryo kwirinda ndetse no kubuza gutanga igitambo cy'umuntu rikabuza rero umuntu kugira ngo cyangwa se gutunga ibice by'umubiri umuntu n'ibikoresho by'igitambo cy'umuntu. Yakomeje agira ati icaha nikimuhama azofungwa ubuzima bwe bwose. Godfrey avuga ko rero ari umuvuzi gakondo ndetse ko akoresha imiti y'ibyatsi ikomoka ku bimera, ariko ishyirahamwe ry'abavuzi gakondo muri Uganda ryavuze ko ryitandukanyije nawe. Gusa ngo rero si ubwa mbere aho ngaho muri Uganda hagaragaye ibintu nk'ibyo biteye ubwoba, nk'uko rero no mu kwezi guheze kwa
Nyakanga umwaka wa 2024 nabwo polisi yakuye ibihanga 17 by'abantu mu rusengero rwo mu karere ka Mingi rwagati muri Uganda mu birometero hafi 41 uvuye i Kampala mu gihugu ca Uganda. Aho hatahuwe rero ibihanga by'abantu hombi byavuzwe ko rero bifitanye isano n'imihango yo gutanga ibitambo by'abantu. Abantu bamwe rero bo mu bihugu bitandukanye bya Afurika ngo bimera ko hari imbaraga zidasanzwe ziva mu bice by'umubiri w'umuntu zitera ishaba cyangwa se zizana amahirwe harimo kuzana ubukire cyangwa se umuvumo ku banzi babo nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Polisi ikomeje kugenda igaragaza ndetse ikanerekana neza ko yiteguye gukora byose bishoboka. Nashimiye mwese ko mubana nanjye mu makuru n'ibiganiro mbandanya kubashikiriza, dusubire mu masaha ari imbere.